I rączki wysoko aż do gwiazd! A twoje oczy płoną żarem, jakiego groszy karton jaj. I tak mógłbym się w nie wpatrywać, jak mnie w piwnicy cały dzień. Tylko przyniosła byś mnie piwo, bo z tej miłości łosewym. Idź do kuchni, a jak nie ma, to weź na rzeczy piwo ma. Jaka ta miłość, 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 miłość oszalała. Jak to brzmi cudownie. Jaka ta miłość, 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 miłość oszalała. Czego chłopiec nie zrobi, żeby zaliczyć. Piersi krzyczą do mnie, błagają, proszą, aby mnie wyjął, uratował Gorbi. Po tym staniku ruszą się o okresie, że właśnie dzisiaj wypadł ci. No dobra, inaczej zrobimy jak? I w górę! Jaka ta miłość, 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 miłość jest szalona. Jak to brzmi cudownie! Ja i ona! Jaka ta miłość, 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 miłość oszalała! Że to chłopiec nie zrobi, żeby zaliczyć. Raz jeden chłopiec kupił wino, ubrał beret, ubrał swetr, a losze łojem wypaskował, ale nie wiedział o tym, że dziewczę właśnie w tym momencie innemu chłopcu dała ona. Tak to rozpływa z tą miłością. Cudownie, ja i ona. Jaka ta miłość, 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 miłość oszalała. Czego chłopiec nie zrobi, żeby zaliczyć. Dziękuję bardzo.